Byenveni sa fwa si pour nou bilten nouvel an Kreol pour sa Sanmdi le 24 Mars. Nou konmans avek bann gran tit. 106 etidyan lekol biznes ek kontabilite in ganny zot sertifika ek diplonm apre ki zot in konplet 3 an letid. Lafrik i ofer en pli gran marse pour sekter prive, la ki Sesel in siny en lagreman pour tir taks lo komers ant bann pei Lafrik. Zofisye sekirite sorti dan en trantenn pei Lafrik in partisip dan en lantrennman en semenn. De dimoun in ganny touye Lezip avek en bonm ki'n eksploze anba en loto de zour avan ki dimoun dan sa pei al vote dan eleksyon prezidansyel. Nouvel an detay aprezan. 106 etidyan lekol biznes ek kontabilite in ganny zot sertifika ek diplonm apre ki zot in konplet 3 an letid. Zot ti ganny zot sertifika dan en seremoni kot Auditorium Anse Royale yer. Sa group etidyan in ganny zot sertifika ek diplonm dan diferan domenn biznes. Dan sa 106 etidyan, 20 in termin zot letid nivo sertifika e 86 nivo diplonm. Parey i le ka dan bann tel seremoni, bann etidyan ki'n perform pli byen akademikman dan zot kour ti ganny rekonpanse. Se Nicolette Barra ki'n ganny pri meyer etidyan pour nivo sertifika dan kontabilite. Etidyan ki'n fer pli byen dan nivo diplonm pour kontabilite, Lindsay Benstrong, pa ti prezan. Shamira Sali i meyer etidyan dan nivo diplonm pour Office Management ek Ladministrasyon. In osi ranport pri meyer etidyan pour legzanmen City and Guilds. Mon santi mwan vreman happy, mon fyer, mon fer mon fanmir proud. Mon happy. E eski ou ti pe ekspekte? Well, mon ti konnen mon sel marmay ki pou graduate avek en distinction, so selman City and Guilds mon pa ti pe ekspekte. Lia Kadli i meyer etidyan pour nivo biznes ek kontabilite. Pri pour meyer etidyan pour legzanmen Association of Accounting Technician, AAT, ti al pour Annie Gelius. E Stephen Labrosse in ranport Governing Board Award. Sa pri i ganny donnen par board sa lekol. Direktris sa lekol, Madanm Josiane Bristol, i dir ki rezilta sa group etidyan in amelyore konpare avek bann group avan. Once again, results in both internal and external exams have improved considerably, and we have, if I may borrow a phrase from one of our lecturers, taken another step up the ladder when it comes to our learners' performance. This, I must point out, is due to the dedication and commitment of SBST lecturers and the support they receive from all other staff members. No one balks at doing extra work, be it moderation, mentoring, or counseling, to see our learners succeed. Bann etidyan ki'n fer plis zefor dan zot letid in osi ganny rekonpanse. Se Trisha Ahmed ki'n ganny pri Konsey Nasyonal pour Lazenes pour etidyan ki'n fer plis zefor. Shamira Barbier, li, i etidyan ki'n fer plis zefor pour nivo diplonm biznes ek kontabilite. E Jean-Yvette Vidot, li, in ganny pri pour nivo diplonm dan Office Management ek Ladministrasyon. Lakoup Prezidan in ranporte par Hillary Pillay, en fiy 20 an ki reste Praslin. Hillary i dir, menm si sa 3 an pa'n fasil, i vreman kontan ki in kapab ranport sa pri. I ti difisil pour kit paran, pour vin Mahé, mon ti go through en pe homesick. Me selman kot mon ti pe reste dan youth hostel, in really avek mon manager hostel, Mister Alphonse, in really ed mwan en kantite pour mon kapab fer mon bann studies, mon santi mwan en pe trankil, mon fer mon bann studies, yes. Fransman, mon ti annan en lide, me selman an arivan la, mon pa ti pe ekspekte, vreman, truly, mon pa ti pe ekspekte. Me selman, I'm really grateful. Mersi bokou. Byensir, nou felisit sa group etidyan. I annan posibilite pour sekter prive isi Sesel annan en pli gro marse pour vann zot prodwi oubyen servis. Vis Prezidan Vincent Meriton in fer sa deklarasyon apre ki Sesel in siny lagreman pour tir taks lo komers ant bann pei Lafrik. E parmi sa 44 pei manm ki'n sinyen, fodre 22 i ratifye sa lagreman pour li vin an fors. Sa lagreman i anmenn ansanm 55 pei Lafrik. Sa i en marse anviron 1 bilyon dimoun avek en prodwi domestik brit oubyen GDP ki total 3.4 trilyon dolar Ameriken. Vis Prezidan Vincent Meriton i dir ki sa lakor pou ed sirtou sekter prive ki an retour i benefisye lekonomi. Bann loportinite apard ki lavant pwason, se osi, par egzanp, ou ganny en bay lo en bout later dan bann pei Lafrik ki deza serten pei in ofer nou, ou kapab devlop lagrikiltir. I deza annan serten Seselwa ki, par egzanp, Zanbi, i annan laferm. So, avek en tel loportinite, si nou servi byen, avek byensir tou bann prekosyon, lasirans ki ou bezwen, mon krwar loportinite biznes i la pour Seselwa kapab eksplwate e servi dan lentere nou pei. So, i en nouvo fason panse, en nouvo fason fer biznes, be en nouvo fason ki devlopman, mannyer pe pran plas isi Sesel e lo nivo kontinan, i pou fer en gran diferans pour Seselwa. His Excellency Vincent Meriton, the Vice President and Minister of Foreign Affairs for Seychelles, to come forward. Vis Prezidan Vincent Meriton ti siny sa lakor le 21 Mars pandan 10yenm Some Ekstraordiner Linyon Afriken. Sinyatir sa lagreman i etabli en premye kad legal pour ki sa lagreman i vin operasyonnel. Pandan son ladres kot sa some, in met lanfaz lo lenportans sa lagreman pour bann pti leta zil ki pe devlope. This endeavor will therefore provide us opportunities to increase our manufacturing base, create regional value chains, and provide a larger market for our private sector in both goods and services. What we are achieving today is no small feat. It epitomizes our commitment towards Africa's trade agenda. It will further foster our development by establishing a platform to create jobs, to reduce poverty, leading to a more stable, peaceful and prosperous continent. Delegasyon Sesel ki ti al sa some Linyon Afriken ki'n fer Kigali, Rwanda, ti enkli Anbasader Sesel kot Linyon Afriken, David Pierre, Msye Marco Larsen ek Msye Terry Rose sorti Departman Etranzer, e osi Sekreter Prensipal pour Komers, Celia Mangru. Manmzel Mangru in dir ki sa lagreman pou osi benefisye Sesel lo kote lenvestisman. Nou war ki annan bann pei pe agresivman envesti dan Lafrik, so nou bezwen pran sa loportinite osi pour nou ganny sa bann lakonpannyen ki envesti Sesel, ki kapab aste sa bann prodwi de baz, fer son valer azoute Sesel, apre eksporte oubyen vann avek nou popilasyon. Lo size ki mannyer pou asir bann prodwi de kalite i antre dan pei, Sekreter Prensipal pour Komers in dir ki gouvernman e bann lenstitisyon ki kontrol bann keksoz parey i devret annan bann pli bon polisi e vin pli vizilan. Manmzel Mangru in osi lans lapel avek biznes dan sekter prive pour partisip dan bann diskisyon. An se moman, 44 pei manm Linyon Afriken in siny sa lagreman, e pour li vin an fors, fodre 22 pei manm i ratifye. Pour Sesel, sa i vedir ki sa lagreman pou bezwen pas devan Lasanble Nasyonal. Vis Prezidan in dir ki zot ankor pe travay lo bann detay, me ki zot anvi met li devan Lasanble avan lafen lannen. Prezidan Danny Faure in rankontre bann zabitan La Digue. Sa i bann dimoun ki ti'n ekri e demande pour zwenn li. Sa i premye vizit ki Prezidan Faure i fer laba sa lannen pour zwenn bann sitwayen. Fason pour fer bann zizman formel e ki mannyer pour penaliz bann krim ki ganny komet lo lanmer i topik ki ti ganny kouver yer bomaten dan seminar ki pe fer Savoy. Sa seminar in ganny organize par Sant Lafrik pour Letid Stratezik. Anviron 34 zofisye sekirite maritim sorti dan bann diferan pei Lafrik in partisip dan en formasyon en semenn. Sa formasyon in konsantre lo fason pour konpar leksperyans bann diferan pei dan Lafrik an se ki konsern sekirite maritim dan zonn maritim Lafrik. Sa bann zonn i Losean Endyen, rezyon lanmer andeor lakot Gine, dan Was Lafrik, lanmer Mediterane e lanmer dan rezyon lakot Les Lafrik. Pandan formasyon, Ziz Anthony Fernando ti fer en prezantasyon lo ki fason pour fer bann zizman formel e ki mannyer pour penaliz bann krim ki ganny komet lo lanmer, parey piratri, polisyon ek trafik ilegal. I could speak to you about my experiences in the various cases that have come up in appeal before the Seychelles Court of Appeal. And I think we are one of the few jurisdictions that have heard the most number of appeals. Of course, there were a lot of trials, but some of those did not end up in appeals because the accused, after being convicted, decided to accept the prisoner transfer agreements and go back to Puntland or Somaliland. Now, very briefly, of course, we experienced the first threat, or rather the first attack, of piracy in February 2009. And again, I don't want to go into details, you know what effect piracy has on our economy. Bi sa formasyon i pou amelyor sekirite maritim par ed bann rezyon dan kontinan Lafrik pou ranforsi stratezi ler zot pe fer fas avek bann menas. Responsab Sant Lafrik pour Letid Stratezik, Dokter Raymond Gilpin, in dir ki pou amelyor sekirite maritim, mankman resours imen e finans in toultan enn zot defi mazer. We've been able to identify some of the areas where you have overlaps between national interests and regional interests, and discussing ways that government and institutions can work together. For example, in terms of information sharing, another example will be harmonization of regulations and laws that make it easier for them not just to identify the threats, but also to find collective solutions and strategies to address these threats sustainably. The primary way forward that we anticipate is that all the attendees will go back to their home countries and back to their home institutions and apply not just the principles, but also the sound practice and the lessons they have learned from other regions. Sa formasyon in terminen yer. Ozordi, Lazournen Mondyal Tiberkiloz. Sa lazournen i pou sansibiliz lo bann konsekans lasante, sosyal e ekonomik ki sa maladi i anmennen e ranforsi zefor pou aret sa lepidemi dan lemonn. Dan son mesaz, Minis pour Lasante, Jean-Paul Adam, in dir ki minister ansanm avek son bann partener i angaze pou lit kont tiberkiloz par amelyor fason pou anpes ganny sa maladi, son deteksyon e tretman. Mesaz i dir ki tiberkiloz i en maladi ki dimoun kapab anpese zot gannyen e i annan gerizon. Alor, i depan lo sak fanmir Sesel pou minimiz bann risk pou devlop tiberkiloz, tel ki redwir fimen e konsonpsyon lalkol, pa pran drog e kontrol dyabet. Labote natirel Sesel i atir de dizenn mil viziter toulezan. E sakenn sa bann viziter i rikord zot leksperyans dan zot prop fason. E en koup Otrisyen zot, zot in fer en dokimanter lo lafason ki zot vwar Sesel. E apre nouvel, zisteman, nou pou anmenn zot en reportaz lo la. The View of a Sailor Visiting Seychelles i tit en dokimanter ki nou ti pe koz lo la pli boner, ki ekspekte pase lo televizyon Lerop dan bann pei parey Lotris e Lalmanny, parmi lezot. Sa i apre ki en koup Otrisyen ki pe fer letour lemonn pou vizite e montre sa ki zot in apel bann pli zoli zil dan lemonn. Sa koup in fer 10 mwan Sesel e nou ti zwenn zot dan zot bann dernyen sezour isi Sesel. Christian e Daniela Schuster i sa koup Otrisyen ki pe fer en vwayaz 7 an lo en proze fer letour lemonn pou fer dimoun, sirtou Lerop, konn sa ki zot in apel bann pli zoli landrwa dan lemonn, sirtou bann zil. Sa koup, ki zot proze pe finanse par Red Bull, ti konmans zot vwayaz an Oktob 2016, kot zot in pas Lagres, Lezip, Oman, Soudan, parmi lezot, avan ki zot ti ariv Sesel an Me lannen pase. We have many partners who want to stay in contact with us. We use their products and we give our experience about that. But we want to show them how nice is this planet. It's not always the bad stories around the wars everywhere and fighting people. We like to show nice things. And now we stay all the time near the equator, go always alone in east direction, because normally if you sail around the world, you go to west, because it's much easier, you have nice wind. We go against the wind, but we have time. Msye Schuster i dir ki son dokimanter i montre en lot perspektiv sa bann zil ki zot vizite, akoz laplipar letan viziter i ariv dan sa bann landrwa par avyon e zot plizoumwen reste dan lotel e pa tro ganny sans vwar sa landrwa. We are sailing with our home, with our boat. So we have always our home with us, like the turtle, let's say. So if we are there, we can go very deep in the country. We are very welcome everywhere and we try to ask them, how is it to live here? I think it's one of the last places all over the world where you can find the paradise. Christian Schuster i dir ki sa bann kalite vwayaz kot bann dimoun i vini lo bato e reste Sesel pour de trwa mwan, i anmenn bokou reveni pour pei. I dir ki pandan sa 10 mwan ki li avek son madanm Daniela in fer isi, zot in depans apepre 25 000 dolar pour aste manze, karbiran e lezot servis. Me i fer resorti ki annan serten keksoz konsernan birokrasi ki devret sanze pour fer li pli fasil pour bann maren vin vakans Sesel e anmenn larzan dan lekonomi. For the sailmaker to make service with the engine, to lift up the boat, to buy some stuff and so on. I think it's good business for the Seychelles, even when the sailors coming here. But the Seychelles are still the paradise. I dir ki pandan sa 10 mwan ki zot in fer Sesel, zot in aprann bokou keksoz ki pou annan dan sa dokimanter. Exactly, we show the nice places. We have a drone with us flying over. We always ask the people, "How do you live here? What is the traditional food?" We eat the breadfruit, we get fresh fish. I learn, we learn how to cook fresh Creole food and how to catch nice fish. This is a secret. In my country, we have only small fish, and here I'm able to catch a wahoo, a small tuna, and the mentality of these Seychellois, it's wonderful. We learn a lot about them. And all these things that we inspire here, we are going to tell in Austria. We write a book last year. We have a special media team coming with us and showing all the wonderful places. There is a documentary about us, and we will reach about, I don't know, 8 million people. Only in Austria, but the story, the movie is still running in whole Europe. So we reach Germany, Switzerland, Hungary, Poland, everywhere. So it will be about 80 million people watching the documentary. Msye Schuster i dir ki in toultan anvi konnen ki mannyer Sesel i pran ka avek son lanvironnman, e i dir ki ler i ti ariv Sesel lannen pase, i ti vreman kontan pour aprann ki Sesel i en pei kot i annan en ban lo sak plastik. I think it's the right way for the Seychellois going this way together with the nature. And they keep the nature, they teach the children how to keep the nature clear. And I think there's only one small problem to tell the same to the tourists, because we saw many tourists, they threw away on the beach, and we go after, behind them and collect them and bring it to the rubbish. But the way how they do with the nature here, the local, is wonderful. Christian e Daniela Schuster pe fer zot vwayaz lo zot bato apele El Toro, ki prodwi son elektrisite an servan lenerzi soler e lenerzi divan, e osi zot annan zot masin desalinasyon ki prodwi zot delo pour bwar e servi ler zot lo lanmer. Zot ti kit Sesel le 12 Mars pour al prosen letap zot vwayaz 7 an, ki pou anmenn zot Lostrali, lo zil Coco Killings e Christmas Island, e Lendonezi, lo zil Bali. Sa ti nou bilten, mersi e bonswar.